Madzulo abwino, ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Matilda Majawa. Koma poyamba, nayi mitu yake. Boma lapempha zipani zomwe sizikukhutira ndi ndondomeko ya chisankho mdziko muno kuti zichite zokambirana ndi nthambi zokhuzidwa. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wayamikira ubale omwe dziko lino lili nawo ndi India. Ndipo mu lipoti lathu lapadera, Thomas Kachere akubweretsa poyera mmene anthu ena m'madera akumidzi akupindulira ndi mphamvu za mbwezera. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba, nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yapempha zipani zomwe sizikukhutira ndi ndondomeko ya chisankho mdziko muno kuti zichite zokambirana ndi nthambi zokhuzidwa. Izi zanenedwa patapita masiku ochepa zipani za DPP, AFORD ndi UTM zitanena kuti boma likufuna kuzabera chisankho cha chaka chammawa pogwiritsa ntchito bungwe la National Registration Bureau. Zipanizi zinatinso zikufuna kuti mkulu wa bungwe la Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Mtalimanja, a Andrew Mpesi komanso mkulu woona zogulagula ku bungwe la MEC atule pansi udindo wawo. Zipanizi zinaopseza kuchita zionetsero ngati zomwe akufunazi sizichitika pasanafike pa 21 October, pomwe kalembera wa chisankho ayambe. Koma a Kunkuyu auza atolankhani ku Blantyre kuti ngakhale anthuwo ali ndi ufulu ochita zionetsero, nkofunikanso kuti asamalitse, makamaka pa chikhulupiriro chomwe maiko omwe amathandiza dziko lino pachuma ali nacho. Izi ndi zina zomwe a Kunkuyu anauza atolankhani wathu, makamaka mtolankhani wathu Innocent Mphongolo. Ma demonstrations, sungapange ma demonstrations pa chinthu chimene iwe unachipanga wekha, chifukwa ngati a DPP afuna kupanga ma demonstrations, akapange ma demonstration ku DPP, chifukwa chakuti iwo a DPP anapanga nawo pass lamulo limenelo. Akapange ma demonstration ku chipani kwako, chifukwa kuti ku chipani komweko kuli ma commissioners amene anapanga nawo ndondomeko zimene zili ku zikugwira ntchito kapena kugula zinthu kapena kulemba anthu ntchito ku Malawi Electoral Commission. Nde izi nzongofuna kusokoneza. Koma tinaona ngati pali vuto kapena ngati pali nkhawa, nkhawa zimenezo a President Chakwera amatilimbikitsa: bwerani tidzikambirana, bwerani muzipereka nkhawa zanu, kaya ndi kuboma, kaya ndi kumabungwe aboma, kapena kukambirana tokhatokha. Tiye ndidzirere foti dziko lathu ndi limodzi lomweli basi. Katswiri pa nkhani zachuma a Bertha Chikadza wati kuchepa kwa chakudya mu nyengo ya zaulimi kwaonjezera kakweredwe ka zinthu mdziko muno. A Chikadza anena izi pamene mitengo yakwera kuchoka pa 33.9% mwezi wa August kufika pa 34.3% mwezi wathawu. Mmawu ake, mkulu wa bungwe la ufulu wa ogula la CAMA, John Kapito, wati izi zikutanthauza mavuto adzaoneni pakati pa Amalawi omwe akuphinjika kale ndi mavuto azachuma. Bernadeta Chiwanda Mmiya anayankhula ndi a Kapito. Lipoti la bungwe la National Statistics Office, NSO, lati izi zikutsatira kukwera kwa mitengo ya zakudya mdziko muno. Mwezi wa September, mlingo wa kakweredwe ka mitengo ya chakudya unafika pa 43.5% kuchoka pa 42% mwezi wa August. Katswiri pa zachuma Bertha Chikadza wati kuchepa kwa chakudya mu nyengo ya ulimi ya 2023-2024 kwaonjezera pa vutoli. Ndipo womenyera ufulu wa ogula ku bungwe la CAMA, a John Kapito, ati izi zikutanthauza mavuto adzaoneni pakati pa Amalawi omwe akuphinjika kale ndi mavuto azachuma. Ma figures a inflation akamakwera, ndi kuti chilipo zilipo zinthu zingapo zoyipa zimene mukupanga mkomo, zimene zikupangisa kunena kuti, one, zinthu zizikhala zokwera, two, anthu asamakhale ndi ndalama zonsezi ndi zina zake zosiyanasiyana. Zonsezi zikupangisa kunena kuti kumapeto kwake tikhale ndi inflation yayikulu. Mwayi kunoko, ngati mukukumbukira, takhala ndi ma devaluation angapo, koma nthawi zonse mwezi ndi mwezi timakhala ndi ma devaluation ang'onoang'ono. Zivomerezi zimene ziyezo zikamabwera zimasonyeza kunena kuti inflation yathu ikhala ikukwera. Fanso kuchina chimene chikuchitika mdziko muno, pachani sitipanga china chilichonse, tilibe upangiri woti tikhoza kupanga katundu kapena kutumiza kunja. Chimene tikumapanga ndi chakuti tikungobwereka ndalama kumabanki. Inflation yakwera kuchoka pa 7.6% mwezi August mchaka cha 2020 kufika pa 34.3% mchaka cha 2024, zomwe zikusonyeza kuti kakweredwe ka katundu kuchokera mchaka cha 2020 kufika mchaka cha 2024 kakwera ndi 26.7%. Mboni ya boma Sergeant Clement Dinyero lero yatsiriza kupereka umboni pa mlandu wokupha a Alan Whittaker omwe boma likuwazenga a Lester Maganga. Izi zafikitsa kumapeto mlandu wa bomawo, poti mbali ya boma yatsiriza kubweretsa mboni pa mlanduwu. A Witika anaphedwa chaka chatha mu mwezi wa Septemba, ndipo a Maganga anamangidwa mu Oktoba chaka chatha chomwecho. Kathe Maulidi ali ndi zambiri mu lipotili. A Dinyero adauza bwalo la milandu kuti kafukufuku wawo akusonyeza kuti a Maganga somwe adapha a Witika, koma adachita kutuma munthu kuti akaphe a Witika. Iwo adafotokozeranso bwalo kuti pa nthawi yomwe a Maganga ankamangidwa, adapezeka ndi mfuti yomwe ndiyomba zipolopolo zomwe sizikwanitsa kupha munthu, ndipo adapezeka ndi chipolopolo china chimodzi chomwe chili ndi mphamvu yokupha munthu. Iwo adapitirira kunena kuti ngakhale a Maganga ali ndi chilolezo chokhala ndi mfuti inayo, alibe chilolezo chilichonse chokhala ndi zipolopolo. Apolisi akukhulupirira kuti zina mwa zipolopolo zomwe zidagulidwa limodzi ndi chipolopolo chomwe adapeza nachocho ndi zomwe zidagwiritsidwa ntchito pokupha a Witika. Koma iwo adati pakadali pano apolisi akupitirirabe ndi kafukufuku wawo kuti apeze munthu yemwe adapha a Witika. Koma poyankhulapo, loya yemwe akuyimira a Maganga, a Gonjetso Dikiya, ati umboni omwe apereka a Dinyero ndongoganiza chabe, ndipo palibe umboni olunjika kwa a Maganga kuti ndiwo adapha a Witika. Polankhulapo, oyimira mbali ya boma, a Pirirani Masanjala, ati iwo apereka umboni wawo wonse ku bwalo, ndipo ndi ntchito ya bwalo kugamula ngati umboniwo uli woyenera kapena ayi. Pakadali pano, oweruza mlandu ku bwalo lalikulu la milandu, a Mzonde Mvula, apereka masiku 14 kwa mbali ya boma kuti akonze zikalata zawo zotsiriza pa mulanduwu, ndipo aperekanso masiku omwewo kwa mbali yoyankhapo mulandu kuti adzayankhepo pa zikalata zomwe ambali ya boma adzapereke. Akadzatsiriza kulandira zikalata zotsiriza pa mulanduwu, abwalo adzapereka chigamulo ngati a Maganga ali ndi mlandu oti ayankhe kapena ayi. Abwalo sanaperekenso chigamulo pa pempho la belo lomwe a Maganga akupempha, ndipo ati adzapereka chigamulocho m'masiku akubwerawo, ngakhale sadatchule tsiku lenileni. Mtsogoleri wa dziko lino, a Lazarus Chakwera, wati dziko lino limayamikira ubale omwe lili nawo ndi dziko la India. A Chakwera ayankhula izi ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, pamene amakumana ndi mtsogoleri wa dziko la India, a Draupadi Murmu. Iwo athokoza kamba ka thandizo losiyanasiyana lomwe dziko la India limapereka ku dziko la Malawi. A Nancy Tembo ndi nduna yoona zakunja kwa dziko lino, ndipo akuyankhula zambiri kwa mtolankhani wathu Taonga Sabola. Unali mkumano wa mtengo wapatali chifukwa ife ndi India ndi mayiko amene takhala pa ubale nthawi yayitali. Anthu anzathu aku India anayamba anabwera ku Malawi kuno kudzayamba malonda zaka 140 zapitazo, and kuyambira zaka 60 zapitazo takhala pa ubale umene sunayambe wafowoka mpaka nalalero. Ndiye kuti mayi Murmu amene anabwera kuno ku Malawi kuno kukhala amodzi mwa mayiko atatu okha amene iwo ayendera mu Africa muno, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Komanso meeting imene tinali nayo inali meeting imene timayang'ana kuti kodi tikhoza kulimbikitsa bwanji ubale wathu, kuyang'ana za malonda, kuyang'anira za maphunziro, komanso za chinyamata, kuyang'ananso za umoyo, za nkhondo, zambiri zimene takambirana. Ma memorandum of understanding, kapena ndinene kuti migwirizano, ilipo yambirimbiri, koma ina inakhala ngati yafowoka, ina imayenda bwino. Imene yafowokawo ndithu oti panopa talimbikitsika kuti tionetsetse kuti imeneyoyo ipitirire kugwira ntchito kuti ipindulire dziko lathu komanso dziko la India. Olemba anthu ntchito awalangiza kulemekeza masiku a tchuthi kwa ogwira ntchito awo, ponena kuti kuwakaniza anthu kupita ku tchuthi kungasokoneze kaganizidwe kawo kangwiro. Mmodzi mwa akuluakulu ku St John of God Hospital, a Michael Nyirenda, akuti nzokhumudwitsa kuti ena mwa olemba anthu ntchito ambiri alibe chidwi pa nkhaniyi. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. A Nyirenda anayankhula izi pamwambo umene amakondwerera tsiku loona za kaganizidwe kangwiro, kumwambo kumene kunabwera azaumoyo ochuluka kuchokera ku chigawo cha kumpoto mu mzinda wa Mzuzu. Iwo anena kuti anthu olemba ntchito asiye kumazunza ogwira ntchito pomawanyoza kapena kukachita chipongwe, ponena kuti izi zimasokoneza kagwiridwe ka ntchito. Iwo kenaka anena kuti olemba ntchito aziyesetsa kutumiza ogwira ntchito awo kumalo azisangalalo ngati kunyanja ndi cholinga china kuti adzikapuma, ponena kuti izi zimapereka chilimbikitso kwa ogwira ntchito. Kupuma nkofunika kwambiri. Nthawi zambiri amabwana afe timakhala ndi mentality kuti no, I think ntchito ndiyochuluka, wina musapume, muzingogwira ntchito. Ayi ndithu, kupuma nkofunika because kupuma kumeneko kumathandizira kuti ukabwere refreshed, wanyuwani ndithu, wamphamvu zako, and choncho productivity imalowa patsogolo chifukwa choti kulimbikira. Komishonala wa apolisi ku chigawo cha kumpoto a Richard Luhanga, omwe anali mlendo olemekezeka kumwambowu, anati nzokhumudwitsa kunena kuti nkhani zokhudza kaganizidwe ka ngwiro zimatengedwa ngati zopanda phindu, makamaka ku makampani ena, mabungwe komanso nthambi zina za boma. A Luhanga anena kuti ogwira ntchito amakhala nthawi yayitali ku ntchito kusiyana ndi ku nyumba, ndipo akunena kuti malo a ntchito akuyenera kukhala owalimbikitsa pa ntchito yawo. Kagwiridwe ka ntchito kamene pa ofesi ndikovuta, kumapangisa kuti azioneka ngati akudwala mmutumu or mutu yawo sikuyenda bwino. Komano chofunikira kwambiri ndichonena kuti olemba ntchitowa, maorganization, mabungwe aziona kunena kuti akutengapo mbali kuti anthu awo akusamalidwa. Tsiku lokumbukira kaganizidwe ka ngwiro limakhala pa 10 Okutobala chaka chilichonse. Chaka chino tsikuli amalikumbukira ndi mutu wonena kuti nthawi yakwana yoyika patsogolo kaganizidwe ka ngwiro ka anthu kumalo ogwira ntchito. Mu lipoti lathu lapadera, Thomas Kachere akubweretsa poyera mmene anthu ena m'madera akumidzi akupindulira ndi mphamvu za mbwezera. Lipotili likudza pamene dziko lino lili ndi chiwerengero chochepa cha anthu omwe ali ndi magetsi m'mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa. Ife tinganene kuti tikupindula nawo. We are benefiting a lot, although we are not employed by a company. Palibe pano sitikugwira ntchito ku kampani ayi, koma kukacha timameta, timachaja mafoni obena mkati, timabena, timaonesa filimu, ndi zimene zimatithandiza pakhomo pano kuti tidye umoyo wa siku ndi siku. Mfumu Nayupe ya m'mudzi wa Mang'omba, mfumu yayikulu Kapeni ku Blantyre, ndi imodzi mwa Amalawi omwe aonetsa kuti kugwiritsa ntchito magetsi a mphamvu ya dzuwa ndi kwabwino komanso kupindulitsa. Pogwiritsa ntchito mphamvuzi, iwo akwaniritsa kutsegula mabizinesi angapo ndi kutukula banja lawo. Daily ndimapanga, ndimameta, ndimachaja mafoni. Ndalama imene ndimatolera siku ndi siku ndimakwanisa kumasunga mpaka namanga nyumba imene mukuionayi, ndipo ndinagula njinga ya moto zimene ndinali nazo zitatu, koma mwayizo chimodzi mwa iyo imene mukuiona apayi, zimene ndapindula nazo. Ziwetonso ndili nazo kusereka. Anayupe ati ataona kuti magetsi a Escom ali kutali kwambiri ndi mudzi wawo omwe wachita malire ndi boma la Thyolo, adaganiza zogwiritsa ntchito sola. Iwo adayamba izi mchaka cha 2013 ndi solar panel ya 15 watts, ndipo ataona kuti ikukwanitsa kutchaja mafoni oposa 10, adatsekula malo ometera. Munali mchaka cha 2021 pomwe adaona kuti mphamvu za magetsi awo zikuperewera ndipo adawonjezera. Iwo sanafune kuti banja lawo likhale mu gulu la Amalawi ambiri omwe ali pa umphawi wa magetsi pomwe njira zina zilipo. Anayupe ati mphamvu za magetsi ochokera ku dzuwa ndi zopindulitsa ndipo ndi za aliyense, kuphatikiza anthu akumudzi. Nthawi imene ndinaganiza kugwiritsa ntchito solar, magetsi anali ku Chigwa market, kuchoka pamwina kwa Chazonda kapenanso kwa Vumbwe ku court. Ndiye ine ndinazaganiza zogwiritsa ntchito magetsi a solar, pomagula solar ina yake ya 15 watts kumayambiriro nkuyamba kugwiritsa ntchito. Koma nditayamba kuona kuti at least iwe imatha kuchaja mafoni opitirira 10, ndinazayamba kuganizanso plan yoti mwina ndiyambe kumeta. Nde nayamba business yometa ija kuchoka 2013 mpaka na 2021, pamene ndinaonabe kuti tsogolo langa ndimaona kuti masola aja kumachepa, ndinazagulano masola akuluakulu. Anayupe adawonjezera mphamvu zawo kuchoka pa 15 kufika pa 200 watts, ndipo adaphunzitsanso mkazi wawo Tisungane kumeta kuti aziwathandiza pomwe iwo atangwanika. Atisungane ati amayi angathe kugwira ntchito zomwe amuna amagwira ndipo ndi okondwa kuthandiza amuna awo. Ine ndikuwalimbikisa akazi anzanga kunena kuti masiku ano kuli gender ina iliyonse, ntchito sikuyang'ana kuti iyi ndi ya abambo, iyi ndi ya amayi. Nchifukwa ine ndinakwanisa kuphunzira kumetako. Amalawi ambiri ali pa umphawi wa magetsi, ndipo ndi 12.4% yokha ya anthu omwe amagwiritsa ntchito magetsiwa, yomwe ndi yochepa kwambiri mu Southern Africa Development Community, SADC. Ambiri amagwiritsa ntchito magetsi opangidwa kuchokera ku madzi, biomass, mwa zina. Mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy, Herbert Mwalukomo, ati zomwe mfumu ikuchita pogwiritsa ntchito mphamvu ya sola ndi chitsimikizo kuti anthu atha kutukuka pogwiritsa ntchito mphamvuzi posayang'anira kudera komwe ali. A Mwalukomo apempha bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority kuti liwonetsetse kuti anthu akutha kupeza zipangizo za sola mosavuta. Chimene akutiphunzitsa nchonena kuti zinthuzi ndi zotheka. Kawirikawiri tikamaona kuti anthu ena mwina ali ndi zinthu ngati sola, timaona ngati kuti mwina ndi anthu amwayi kapena ndi anthu onena kuti zinangowachitikira, koma zoona zake nzonena kuti zimatengera chidwi cha munthu, kunena kuti ineyo malingana ndi mmene ndilili ndikuyenera ndipange izi chifukwa choti ndizofunikira. Ndiye ife tikunena kuti ndizotheka, si amfumu okhawo amene angathe kupanga zimenezo, wina aliyense posatengera kuti munthu ukukhala kuti. Koma nduna yoona za mphamvu a Ibrahim Matola ati boma kudzera ku unduna wawo lachilimika kuti anthu azitha kupeza zipangizozi monga sola kuti akhale ndi magetsi. Mphamvu za magetsi zochokera ku sola sizisokonezedwa kamba ka mavuto omwe amadza ndi kusintha kwa nyengo. Ndondomeko ya chitukuko ya bungwe la United Nations ya namba 7 imalimbikitsa mayiko kuti achilimike pa nkhani ya mphamvu zamubwezera, ndipo ngati Malawi akufuna kudzakwaniritsa ndondomekoyi, choyamba anthu akuyenera kusintha kaganizidwe kawo ndi kuvomereza kuti mphamvu ya sola ndi imodzi mwa chitukuko pakati pawo. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno ku kanema wa Times TTV. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikangotha izi. Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Sorry, pepani. Ah, ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino bwana. Ifetu m'maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bentley. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone, Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Is your company losing money to high operating costs emanating from fuel expenses? Did you know 84% of drivers steal fuel from their work trucks, which directly affects your profitability? And let's not forget wasteful habits like excessive idling and aggressive driving, which further drain your fuel budget. Latrum Systems has the solution. Our smart software keeps a close watch on fuel usage, helping you save money by preventing unnecessary fuel loss. You get real time notifications on fuel refills and fuel drains, helping you keep record of every drop. You can also rate your driver's performance and remotely view any violations they might commit. Say goodbye to fuel wastage with Latrum Systems and join our fuel monitoring platform today. You will have access to a 24/7 telematics technician who will monitor your fleet and promptly alert you of any suspicious behavior. Our tracking solutions also provide driver tags to monitor each driver's activity when the vehicle is used by different drivers. With Latron Systems, you can track everything from vital information on your laptop to your entire fleet. Latron Systems, technology at its best. Takulandiraninso. Kupitirira ndi nkhanizi, banki ya First Capital kudzera ku bungwe la Anadkat Family Foundation yatsindika za kuzipereka kwake pokweza ntchito za umoyo makamaka kwa ana obadwa ndi ulumali. Mwini wa bankiyi a Hitesh Anadkat ayankhula izi pa mwambo opereka ndalama zokwana 74 million kwacha zothandizira ntchito za chipatala cha Beit Cure International. Zambiri mu lipoti ili la Llewellyn Mpasa lomwe wawerenga ndi Steve Muliya. A Anadkat anati thandizo la ndalama zimene aperekazi lithandiza kupereka thandizo la operation la mafupa kwa ana omwe abadwa ndi ulumali. Beit Cure is one of the best medical facilities we have in this country, and it treats children who are suffering in life because they've got physical disability. Iwo anati kuperewera kwa ndalama zokwana K210 miliyoni zimene chipatalachi chimasowekera, pafupifupi ma operation a ana okwana 80 anali pa chiopsezo chokanika kupeza thandizo chaka chino. A Davis Mengwa amene ndi mmodzi mwa akuluakulu a ntchito za operation ku chipatala cha Beit Cure ati chipatalachi chikupereka thandizo la ma operation a mafupa kwa ana okwana 2300 pa chaka. Iwo akufotokoza. Chipatala cha Beit Cure chimapereka thandizo kwa ana obadwa ndi maulumali osiyanasiyana amafupa mwaulere. Anthu odwala, oyang'anira odwala komanso ogwira ntchito za umoyo pa chipatala chaching'ono cha South Lunzu ku Blantyre ati ali pa chiopsezo chokhuzidwa kwambiri ndi matenda a cholera pamene nyengo ya mvula yafika. Mkulu wa chipatalachi a Oscar Soko wati ndalama pafupifupi 70 million kwacha ndi zomwe zikufunika pothana ndi mavuto omwe chipatalachi chikukumana nawo. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa chipatala cha South Lunzu a Oscar Soko ati mchitidwe wakuba ndi kuononga zipangizo za chipatalachi ndiwo wakolezera kwambiri mavutowa. A Soko ati pakufunika ndalama zokwana pafupifupi 70 miliyoni kwacha kuti akonze zinthu zofunikira pa chipatalachi. Tili ndi mavuto ochuluka chifukwa currently tilibe ma toilet oti ma patient athu amene amabwera pa chipatala pano azithandizika, komanso tilibe incinerator, inafa kalekale. Pa chifukwa ichi, komiti ya chipatalachi mogwirizana ndi anthu ena okhala m'madera ozungulira akonza ulendo wa ndawala mwezi wa mawa omwe cholinga chake ndi kusaka ndalama zothandizira kuthana ndi mavutowa. Mtsogoleri wa komitiyi a James Kalungwe anapempha anthu ndi mbali zina zokhudzidwa kuthandizapo pa mavuto omwe chipatalachi chikukumana nawo. Komanso pali enanso akufuna kwabwino, titapeza anatithandiza kuti poti izi kutivuta, Tithandizeni kukumba pit latrine. Panopo ali mkati kutithandiza chifukwa tifuna kuti the outer community itani, itithandize kuti pamwe patani, patukuke. Ndipo mmodzi mwa anthu okhala m'madera ozungulira chipatalachi, Adeas Sandram, analonjeza kutengapo mbali pa ntchito yothandizira pa chipatalachi. Mpanda wa chipatalachi unagumuka ndipo zitseko zake ndi zowonongeka, zomwe ati zikukolezera mchitidwe wakuba ndi kuwononga katundu wa chipatalachi. Chipatala cha South Lunzu chinayamba kugwira ntchito mchaka cha 1979 ndipo chimathandiza anthu pafupifupi 72,000. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Boma lapempha zipani zomwe sizikukhutira ndi ndondomeko ya chisankho mdziko muno kuti zichite zokambirana ndi nthambi zokhuzidwa. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wayamikira ubale omwe dziko lino lili nawo ndi India. Mulipoti lathu lapadera, Thomas Kachere wabweretsa poyera mmene anthu ena m'madera akumidzi akupindulira ndi mphamvu za mbwezera. Nkhani zathu ndi zomwezi ndipo munali ndine Matilda Majawa. Usiku wabwino. Madzulo abwino, ndine Dave Gadama kupatsirani mmene nyengo ikhalire usiku wa lero komanso mawa. Tiyembekezere nyengo yopanda mvula komanso yozizira pang'ono m'madera a mzigawo zakumwera ndi pakati, koma mvula yowaza igwa m'madera ochepa a mchigawo chakumpoto mawa mawa komanso masana. Nyengo yopanda mvulayi ipitilira madera ambiri komanso tiyembekezere nyengo yotentha. Umu ndi momwe kutenthere mawa: Ngabu pakati pa 21 degrees Celsius ndi 36 degrees Celsius, Blantyre pakati pa 14 ndi 29, Lilongwe pakati pa 13 ndi 26, Mangochi pakati pa 19 ndi 34 ndipo Mzuzu pakati pa 15 degrees Celsius ndi 24 degrees Celsius. Mphepo idzichokera chakuvuma. Nazi nthawi zotuluka ndi kulowa dzuwa mawa lino: ku Mzuzu dzuwa likuyembekezeka kutuluka 18 minutes past 5 ndi kulowa 19 minutes to 6. Ku Lilongwe likuyembekezeka kutuluka mawa lino 17 minutes past 5 ndi kulowa 16 minutes to 6, ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezeka kutuluka 10 minutes past 5 ndi kudzalowa 20 minutes to 6. Zanyengo ndi zomwezi. Munali ndi ine Dave Kadama, kufunirani madzulo abwino. To all our believers. To the Niger Gunners of Club Road. All you Artetas of Africa. Of Accra. Of Maputo. Of Oimbo. The legends of legends down Lusaka way. We hear you. Now hear us. Obrigado. Dalu. Betway, the official global betting partner of Arsenal. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega 3 and omega 6 vitamins all for free. We use it anytime with Healthy G. I'll be cooking up a storm for my family. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Illovo sugar. The beautiful smell of zitumbuwa and sweet tea.